Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün Sivas yöresine ait güzel bir gülüt kek tarifi hazırladım. Sizler için Sivas gülüt kek. Evet, gerçekten çok güzel kabardı. Lezzetini göstermek istiyorum. Kabarmasını göstermek istiyorum aslında size. Gerçekten de çok da lezzetli bir kek haline aldı. Mutlaka deneyin, sevdiklerinizle paylaşın. Farklı bir tarif, farklı bir lezzet. Evet, hemen tarife geçelim. Ekrana gelecek, fotoğrafını çekin, kaydedin ve hemen sevdiklerinizle deneyin lütfen. Meşhur Sivas kekimiz için, gülüt kekimiz için malzeme listemizde 2 su bardağı unumuz mevcut. 1,5 su bardağı toz şeker kullanacağız. 3 adet yumurta kullanıyoruz. 1,5 su bardağı süt kullanacağız. 1,5 su bardağı sıvı yağ kullanacağız. 2 paket kabartma tozu kullanacağız. 1 paket toz vanilya, eğer yoksa vanilya aroması, 3-4 damla vanilya aroması kullanacağım ben. Burada 1 su bardağı da mısır unumuz var. Mısır unu kullanacağım. Üzerine iri çekilmiş, iri kıyılmış ceviz kullanacağız. Bolca kullanabilirsiniz. Ben daha kıyacağım, daha çok cevizim var. Biraz daha ilave edeceğim. Şu an 1 su bardağı var burada. Bu sizin gönlünüze kalmış, o lezzeti üzerine süsleyeceğiz çünkü. İsteğinize kalmış bir durum ceviz üzerindeki bolluk derecesi. Hemen kenara alalım malzemelerimizi. Süt, sıvı yağ ve şeker 1,5 olarak kullanılacak. Ben 3 yumurtamı içerisine kıracağım ve güzelce çırpıp şeker ilave edeceğim üzerine. Evet, gördüğünüz gibi köpük köpük olana kadar çırptım. 3 adet yumurtamızı, 1,5 su bardağı şeker ilave ediyorum. Çırpmaya ben devam ediyorum. Evet, şimdi sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Sıvı yağ. 1,5 su bardağı kullanacağım aktarmıştım. 1 su bardağını ekledim. Yarım su bardağı sıvı yağ daha ekleyeceğim. Sütümü de aynı şekilde 1 su bardağı sütümü ekliyorum. Yarım su bardağı süt daha ilave edeceğim içerisine. Çırpmaya devam edeceğim. Evet, yarım su bardağı sütümü daha ilave ettim. Sıvı yağımla birlikte. Çırpmaya devam ediyorum. Şimdi 2 su bardağı un, en son 1 su bardağı da mısır unum kaldı. Kabartma tozu ve vanilyamı en sona bırakıyorum. Unumuzu ilave ediyoruz. 2 su bardağı un. 1 su bardağı mısır unu. Önce karıştıralım. Etrafa dağılmaması için unumuzun ve mısır unumuzun. Evet. Artık çırpmaya başlayabiliriz. En son 2 paket kabartma tozu ve bir paket aktardığım gibi vanilya kullanabilirsiniz. Ben 3-4 damla arası vanilya özü kullandım, sıvı. Son karıştırma işlemimizi yapacağız ve fırınımızı ayarladık zaten, 180 dereceye ayarladık. Son karıştırma, çırpma işlemimizi tamamladıktan sonra tabanını yağladığım borcamı alacağım. Tabanını yağladığım borcamı alıyorum, harcımı. Borcamımızı aldıktan sonra üzerine iri kıydığımız cevizlerimizden serpiştiriyoruz. Videomuzun başında da aktardığım gibi ceviz miktarı, evet üzerinde ceviz var ama miktarı size kalmış. Ben bolca kullanmak istiyorum. Burada iri kaçan bir tanemiz var. Hemen onu da kıyacağım bıçağımla. Ceviz çok kullanılan bir üründür evimizde. Çok seviyoruz. Bu sebepten dolayı da bol bol da kullanmak istedim. Fırınımızı az önce de aktardığım gibi 180 dereceye ayarladım. Fırınımızda pişireceğiz.
Sivas yöresine ait güllüt kekimiz hazır. Kocaman da kabardı. Bu yan çekimde görmenizi istiyorum. Eğer yan çekim yapabilirsem çekimi de mutlaka fotoğraflar içerisine ekleyeceğim. Kocaman da kabardı kekimiz. Lütfen videomu izlediyseniz lütfen yorumlarınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi bekliyorum. Gerçekten çok güzel. Farklı bir kek. Mısır unuyla yapılmış ve son dönemde Kuzey Yıldızı dizisinde daha önce yaptığım bir kekti ama Kuzey Yıldızı dizisinde de adı geçince bu şekilde paylaşılınca sizlere de aktarmak istedim. Sizlere de tanıtmak istedim. Bu tür farklı lezzetleri, yöresel lezzetleri tanıtmak, aktarmak çok önemli gerçekten. Bu sebepten dolayı da mutlaka evlerinizde yapın. Sizler de sevdiklerinize tanıtın, ikram edin. Gerçekten güzel, bol cevizli, mısır unuyla da lezzetlendirilmiş harika bir kek ortaya çıkıyor. Dediğim gibi videomu izlediyseniz yorum, görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Ücretsiz aboneliktir. Lütfen aboneliğinizi unutmayınız. Sevgi ve lezzet dolu günler dileğiyle ben dinlenmeye bırakacağım. Yanında oğlum okuldan gelecek. Yeğenim de bugün evde. Yanında sütle birlikte onlara da ikram edeceğim ve sevdiklerimle de paylaşacağım tabii ki.